Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоуп 13 школ, дара зегьы рҭагылазаашьа еиԥшуп, хәҭа-хәҭалатәи аишьҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгоуп. Ахыби аԥенџьырқәеи рыԥсахра азҵаара акәзар, араион ахадара аҵара усбарҭа аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Артур Торчуа иҳәеит, ашколқәа рыбжеиҳарак рҿы ишхыркәшо, шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларазы имаҷымкәа ахарџь аҭаххоит. Атәыла анапхгареи араион ахадареи иахьынӡалшо ала ари азҵаара адгылара арҭоит. Иахьазы хы-школк рҿы аԥенџьырқәа рыԥсахра мҩаԥысуеит, иҟоуп иахьахдыркәшахьоугьы, иҳәоит Торчуа. Уажәазыҳәаны аԥенџьырқәа рыԥсахра иаҿуп. Иааидкыланы 32, хыԥхьаӡарала иаҳҳәозар, абжак ҭадыргылахьеит, абжакы макьана аусура иаҿуп. Ашкол аҿы, иашоуп, даараӡа иара аԥенџьырқәа рнаҩс иҟаҵатәу рацәоуп, аҭагылазаашьа шыҟоу жәбарҭоуп, аха маҷ-маҷ ԥсыхәа ахьынӡамоу абас ацхыраарақәа мҩаԥысуеит. Гәылрыԥшь араион аҿы 13 школ ҳамоуп. Аԥенџьырқәа рганахьала иаҳҳәозар, абыржәшьҭа ахыркәшарахь ҳнеиуеит, даҽа цырақәак роуп иаҳзынхо, егьырҭ аԥенџьырқәа зегьы ԥсахуп ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит ашколқәа зегьы рҿы. Анаҩс маҷ-маҷ ԥсыхәа ахьынӡамоу ашәқәа рыԥсахра, адашьмақәа рыҟаҵара, абас аҽазыҟаҵарақәа цоит. Иҳәатәуп, ари ахыбраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгеижьҭеи акыр шааҵуа. Ашкол еихшоуп ҩ-хәҭакны, актәи ахәҭа ижәытәтәиу ҳәа иԥхьаӡоуп, уаҟа аҵара рҵоит аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа, аҩбатәи иаҳа иҿыцуп, уи уажәаԥхьа аԥенџьырқәа ԥсахын, иаанханы иҟаз акоридорқәа ракәын, иахьа ари азҵаарагьы ӡбахоит, лҳәоит ашкол адиректор. Иахьазы аҭаацәара рыцхыраарала акласстә уадақәа ремонт рызуп, ҳгәыӷуеит аԥхьаҟа ашкол аҩнысырҭақәагьы ҟаҵахап ҳәа, азгәалҭоит адиректор. Аклассқәа рниан, акабинетқәа рниаан, акоридорқәа рниаӡамызт, абас аԥша шҳасуаз, ахәыҷқәагьы, ҳаргьы. Ҳҳәынҭқар ицхыраарала, ҳраион ацхыраарала иахьа алшара ҳамоуп, ҳаԥхаӡа аус ҳуртә еиԥш аԥенџьырқәа анҳаулак. Иаҳаухьеит, аҭагылара иаҿуп, ижәбоит, аусура иаҿуп. Акласстә уадақәа ҳарзааҭгылозар, уа аҭаацәа роуп хылаԥшра ҟазҵо. Даур Бигәаа ихьӡ зху Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школ аҿы иҟоуп ҩ-секторк, аԥсуеи аурыси. Арҵаҩцәа ракәзар, ирызхоит. Иҳәатәуп ари ашкол ахь араион егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәи аҵара рҵарц ишаауа. Макьана актәи акласс ахь арзаҳал алазҵахьоу рхыԥхьаӡара 40-ҩык иреиҳауп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.